Madam, Misie, bonswar. Nou get bann tit sa zournal la. Moris pe negosie avek Pfizer, BioNTech e AstraZeneca pou vaksin kont COVID-19. An atandan bann vaksin COVAX pou arive biento, 300 profesionel lasante pe gagn formasion lor bann modalite vaksinasion. Tender pou deziem faz renovasion teat Port Louis pou lanse an avril, enn bann proze a lazanda reynion ant minis kolektivite lokal ek bann lemer zordi. Travay pou agrandi ek rekoltar larout Boson ziska Vacoas finn koumanse zordi, enn proze ki pou kout 5 milion roupi. Deor dan Lamerik, bann demokrat pe vot enn rezolision zordi pou fer Donald Trump ale apre ki so bann partizan finn rant dan Kapitol. Mersi ou pe get nou zournal. Moris an negosiasion avanse avek bann laboratwar ki'nn devlop bann vaksin kont COVID-19, kouma Pfizer, BioNTech ek AstraZeneca. De plis, bann vaksin COVAX garanti par l'OMS pou 20% lapopilasion sipoze ariv Moris biento. Apre ki Moris finn resi kontenir sa viris la, nou pe prepar nou asterla pou enn nouvo faz, setadir vaksinasion. 300 profesionel lasante pe expoze a bann modalite vaksinasion kont COVID-19 pandan 5 zour. Pandan lansman sa seans formasion la zordi dan Port Louis, Dokter Kailesh Jagutpal finn anonse ki enn National Deployment and Vaccination Plan finn soumet a High Level Committee lor COVID-19, prezide par Premie Minis. Reportaz Kavin Tapesar. Pwiske Moris finn resi kontenir propagasion koronaviris, la prosenn etap, se mintnan la preparasion, sel de la vaksinasion. Ronpi a bann teknik vaksinasion anti-grip opre bann vie dimoun depi plizier lane, bann profesionel de sante pe prepar zot mintnan a inzekte bann vaksin kont COVID-19 a lapopilasion morisienn. 300 profesionel de sante depi Minister Lasante ek Sekirite Sosial pou forme a bann modalite sa vaksinasion a grand esel la. Moris, li COVID safe depi le 26 novam 2020, me la vaksinasion res enn priorite. Minister Lasante an negosiasion avek plizier laboratwar ki finn devlop bann vaksin kont COVID-19 e pou resevwar sou pe bann vaksin COVAX garanti par l'OMS pou 20% de lapopilasion di pei. Enn plan lor bann modalite sa lexersis vaksinasion a grand esel la finn soumi a Premie Minis. Le negosiasion, nou deza fini pran kontak avek Pfizer, deza fini pran kontak avek AstraZeneca Oxford vaksin, e dan le semenn, dan le zour ki pe vini, nou pou touzour gagn bann informasion. Enn fwa nou avanse lor sa bann size la, nou pou vinn ver zot, nou pou met zot okouran. Si vaksinasion kont COVID-19 li irzan dan bann pei kouma Langleter, Lafrans oubien Lamerik, tel n'est pas le cas pour Maurice, dapre Dokter Laurent Moussango, reprezantan l'OMS a Moris. Priorité n'est pas précipitation, c'est une priorité de faire vacciner notre population mauricienne, mais on ne doit pas se précipiter et faire des erreurs. Raison pour laquelle nous organisons ces formations pour montrer effectivement comment faire et comment le faire de façon correcte. Dan larezion, le Seychelles finn konn enn asansion filgirant di nonb de ka pozitif koronaviris se dernie zour. Le pei finn kontrin a antam an irzans vaksinasion kont la COVID-19. Si vous montez de 100 cas qu'ils ont gardés pendant beaucoup de mois à 500, donc c'était une augmentation exponentielle. C'est une urgence. Raison pour laquelle ils ont pris ça comme une urgence pour au moins arrêter aussi cette contamination. Si dan enn premie tan, la vaksinasion pou fer par bann profesionel de sante di gouvernman, se di prive pou kapav osi aple a partisip a sa lexersis la. Enn kestion lapres dan Port Louis, minis Lasante ek Bienet finn tenir pou reponn bann kritik sertin manm lopozision ki estime ki Moris bizin koumans vaksinasion kont COVID-19 an irzans. Pou Dokter Kailesh Jagutpal, Moris ki COVID safe depi mwa novam lane pase finn konn kontenir propagasion sa viris la e sa donn loportinite pou bien planifie lexersis vaksinasion, enn lix ki sertin pei pena, dapre li. Nou ekout Dokter Kailesh Jagutpal. Lopozision, touletan, dir nou mal zer dosie, me mo panse zot bizin al enn ti kout an Kaliforni ek an Lamerik pou gete ki manier bannla inn zer zot dosie. Apre konbien segonn enn dimoun pe desede an Kaliforni? Mo redir, se pa enn kestion de fer politik la. Larealite, se ki le gouvernman finn zer le dosie COVID tre, tre bien, ki zordi nou pena transmision lokal ditou, amwin ou pa res dan sa planet la pou al dir ki nou pa'nn zer Covid bien. Alor, mintnan, la kote vaksinasion, nou bann pei rar ki pena Covid dan lasirkilasion, le moman ki le vaksin pou la, nou kone nou pre pou fer lavaksinasion, se san okenn presipitasion, me avek enn preparasion tou, pran le vaksin ziska li vini, ziska ki nou pou manage lezinformasion. E dispozitif karantenn Minister Lasante finn permet deteksion sis ka inporte Covid-19 pandan wikenn. Se enn madam ek enn misie ki sorti Litali, enn madam ek enn misie ki sorti Larisi, ek enn lot misie ki sorti Lenn, e apre enn madam ki sorti Zimbabwe. Zot tou finn ariv Moris apre ki zot inn tranzit par Dubai. Zot ena ant 21 ek 58 an. Zot aktielman admet dan enn sant tretman minister ki spesial pou Covid-19 e zot leta de sante stab. Ena 21 ka aktif Covid-19 dan Moris, 1309 dimoun aktielman dan karantenn. Tender pou deziem faz renovasion teat Port Louis pou koumanse disi avril sa lane la. Minisipalite Port Louis ena deza enn parti bidze pou sa deziem letap la ki pou kout otour 285 milion roupi. Sa proze la ti a lazanda enn reynion ant vis-premie minis ek minis kolektivite lokal, bann lemer sink lavil pei ek bann lezot partner. Dokter Anwar Husnoo pe oule asir li ki bann proze pe avanse kouma bizin e a la satisfaksion bann sitadin. Valérie Kali. 87 milion roupi finn servi pou premie faz travo renovasion teat Port Louis. Finn konsolid, vwar finn refer twatir ek lasarpant, bann travo ki finn dir anviron 12 mwa. Minisipalite Port Louis pe anklans aster la deziem letap. Li konsist antrot a instalasion bann sofa, ler kondisione, lekleraz, enn deziem faz ki pou bizin koumanse omilie sa lane la. Antoure de so bann koleg minis ek sekreter parlmanter prive, vis-premie minis ek minis kolektivite lokal finn pas an revi sa dosie la zordi lindi apremidi. Anwar Husnoo finn konvie bann lemer pou diskit de bann proze ankour ek bann seki pe vini, ek sirtou asire ki bann santie avanse. Apar bann capital project, bann abitan atann ki zot sime bien koltare, ena lalimier, drin korek, li prop, sa ki bann sitadin atann avek zot bann eli. Se la ki mo met lanfaz lor la. Parski nou pe gagn larzan, li pa dir ki nou pa pe gagn larzan, gouvernman pe donn nou larzan e nou bizin kapav deliver. Parski nou pa anvi enn proze bloke. Par exanp, si enn plas ki CWA inn fer enn proze, inn kas lari, inn met tiyo, apre pa pe koltare. Li bloke, li blok bann abitan. Fek koz lari dan Rose Hill, se enn santie. Wi, Rose Hill nou kone, depi sa proze CWA inn fer pandan kelke zane, li enn sitiasion tre difisil. La, nou diskit avek le minis Joe Lesjongard. Alor, kontrakter, li pou les so pipe, li fer so house connection, li pou check so pressure, me pou fer asfaltaz, li fini kontak, fini diskit avek le minis Bobby Hurreeram, le minis Bobby Hurreeram pou take over, RDA will take over pou fer sa. Bon nomb sa bann proze infrastriktir nasional la, zot asire par National Development Unit. Boukou travay ki pe fer dan bann diferan anplasman di pei, e la nou anvi ki bann kolektivite lokal si zwenn nou dan sa mouvman ki nou kapav amelior kalite lavi nou bann sitwayin atraver lepei. Minis kolektivite lokal pou reyni prosennman bann dirizan konsey distrik pou mem exersis. Sa bann reynion la ki ti pe fer lor enn baz mansiel pou fer pli regilierman. Travay lor tronson depi ronpwin Beau Songes ziska Vacoas finn koumanse zordi gramatin. Sa bann travay la pou kout 5 milion roupi e li konsiste a rekoltar ek agrandi sa larout ki bien frekante la. Sarah Ono Nokchedi. Enn devlopman infrastriktirel inportan ki pe fer dan lwes de lil. Enn inisiativ pou dekonzesionn La Louise e asir fluidite sirkilasion routier dan sa rezion la. Sa larout ant ronpwin Beau Songes ek Vacoas la, li bien frekante. Bann otomobilis gagn boukou problem pou pran sa larout la kan ena lapli, parski ena boukou bann trou ek li souvan inonde ek mal eklere. Swit a bann nonbrez reket de bann otomobilis, bann travo pou amelior leta sa larout la inn demare zordi gramatin. Atraver PPS Gilbert Bablee, nou'nn amenn sa Premie Minis, e osi Minis de Finans ek Minis Bobby Hurreeram. E lerla zot donn nou finansman ki nou kapav fer sa larout la bien. Nou pe grat li e nou fer enn bon soubasman ek enn bon baz e kouma dir, semin la li kapav bien tini. E osi lerla nou pou trouve ki nou bizin konplet semin la bien, e anmemtan nou pou bizin met so ekleraz, ainsi de suite. Ou trouv enn semin ki li sorti Holyrood a Vacoas e li al Flic en Flac, li boukou servi sa, boukou bann izaze servi sa, e la li pou enn bel soulazman pou zot. Par ayer, pon Holyrood li pou elarzi pou fasilit lasirkilasion, enn pon ki dat de 1876. La, nou ena nou lor sa pon la ki nou apel le pon Holyrood, ki dat depi 1876. Fer ou enn lide, zordi sa volim bann veikil, bann loto ki ena dan Moris, ek 1876, konbien loto ti ena, e get grander pon la. E la, nou pe al ver lagrandisman sa pon la. Pou fer enn travo, grandi enn pon, enn larivier, ou bizin gagn lotorizasion avek Lakour Siprem, parski ena enn lalwa ki existe depi lepok angle, bien, bien lontan. Alor la, dosie la, li o nivo de Lakour Siprem. Sa osi, mo pe fer enn swivi avek bann ofisie pou nou kapav akselere. E nou swete ki sa travo la demare ase vit. Laba osi, ena bann proze pou bizin ekler sa sime la, bizin agrandi li. Bann travo o kou de 5 milion de roupi pou fasilit lakse a bann otomobilis ki pran sa larout la. Nou koz meteo, Danilo finn vinn aster la enn zone de basse pression a lamizourne. Li ti a anviron 65 kilomet dan nor Grand Baie. Stasion meteo Vacoas pe anons enn letan niaze ek pou ena lapli demin avek enn ameliorasion apartir merkredi, me saler ek limidite pou persiste pandan ankor de trwa zour. Shezad Juman. Danilo finn pas pli pre ar Moris zordi lazourne a 60 kilomet de Grand Baie. Pertirbasion tropikal la finn afebli alor ki li ti pe vinn pre ar nou rezion. Danilo, aprezan, li enn zone de basse pression, enn zone de basse pression an vwa de konbleman, setadir so sirkilasion mem pe koumans disparet. E vi ki Danilo, dayer, li retrouv li dan enn lanvironnman kote ena boukou der sek, e se sa ki vinn la pli grann koz ki Danilo inn afebli okour ki li ti pe apros lezil de Mascareignes. Mintnan, vi ki Danilo li ti deza enn sistem tropikal, so prezans dan nou rezion, li'nn ogmant limidite. Danilo pe ale, me bann niaz ki akonpagn so sirkilasion pe touzour inflians letan lokal. Bann band periferik, setadir ki trouv dan laparti est des restes de Danilo, ki pou travers Moris de tanzantan, e se laparti nor e le plato santral de lil ki pou pli expoze avek bann lapli intermitant. Par rapor a la pluviometri diran le dernie 24 er, se Grand Bassin ki finn plis aroze avek 32 milimet lapli. E nou fer lepwin avek sitiasion dan nou bann rezervwar e nap freatik. Ena ki pe afis enn to ranplisaz 100%, kouma rezervwar La Nicolière, vi ki lapli ti plito lokalize. Bann nap freatik osi finn bien alimante par bann lapli ki fek tonbe. Manisha Djouti. Mare Vacoas ena fier alir, avek enn to de ranplisaz 70%, enn rezervwar ki alimant Haute Plaine Williams e enn parti Basse Plaine Williams. Bann lapli lokalize sa bann dernie zour la inn benefik pou sa rezervwar la. Avek bann lapli lokalize ki nou finn resevwar sa dernie tan la, sa finn ena enn lefe lor nou bann nap freatik e anmemtan lor nou bann rezervwar. Seki nou finn remarke ki, vi ki se enn lapli lokalize, pa zeneralize sir lil, ena bann rezervwar, zot nivo pe monte enn tipe konfortableman, me ena ki pe pran, zot nivo pe monte, me enn tipe avek bann lezer ameliorasion. Rezervwar La Ferme, azordi lindi 11 zanvie, li pe afis enn to de ranplisaz 27,6%. Enn rezervwar ki trouv dan Bambou, li alimant sirtou bann karo ek bann plantasion larezion. Me to ranplisaz anrezistre pena nanye alarman, kar li pa dan enn zone kaptaz. Ena rezervwar ki pe pick up enn tipe dousman. Sa, li di a bann lakondision de la pluviometri, setadir dan sa catchment la, ki kantite lapli nou pe gagne, se par an fonksion de sa ki, koumadir, nou nivo dan nou bann rezervwar fliktie, li ogmante ou li bese. Zot set rezervwar dan lil, 604 nap freatik, bann sours dilo pou izaz domestik e indistriel, ainsi ki agrikol. Azordi, Piton Dimilie ti pe afis enn to de ranplisaz 84,9%, Mare Longue 78,8%, Midlands 52,6% ek Bagatelle 35,9%. Nou kontigne avek plan direkter pou bann PME, 60% bann rekomandasion finn deza inisie par gouvernman, se seki minis Sunil Bholah pe dir. Li dir li kont lor sa bann lantrepriz la pou ed lekonomi Moris travers lakriz post-Covid. Zordi ti ena repriz bann aktivite dan sa sekter la. Nou finn sezi lokazion pou fer lepwin lor bann defi ek oportinite pou bann PME an 2021. Abdel Bolaki. Apre bann vakans di Nouvel An, azordi, le 11 zanvie, se larepriz dan Père Laval Enterprise. Plizier komann de bann prodwi an metal ena pou livre, lakarantenn anplwaye, zot fidel o pos. Mo espere ki lane 2021 pou meyer ki lane dernier, pou nou amelior nou pou sa lane la. Pou lane 2021, bon, nou fer nou mie posib, nou pa kone kouma ete. Donk, nou bizin dan le premie klas pou ki, bon, at least, nou kapav gagn klian, nou bizin meyer noumem. 2021 pou bann PME, se sinonim inovasion, diversifikasion ek enn zestion efikas pou travers lakriz saniter. Fas a zot pwa konsiderab dan lekonomi Moris, gouvernman pou aksantie lankadreman de sa sekter la. Le 10-year master plan lor lekel nou pe travay depi 3 an deza, mo kapav dir ou ki 60 % bann rekomandasion nou fini inisie. Nou finn trouve bann mezir ke le gouvernman, pli presizeman le minister de Finans finn pran pou nou ankouraz e mintenir le to de konsomasion, pe fer de sort ki bann peti e mwayenn antrepriz pe kapav touzour opere, prodwir e met sur le marse tou seki zot fer. Bann PME, zot davantaz inisie a lexportasion par le gouvernman. Nou bizin kapitaliz lor lexpor pou bann PME. Ena deza AGOA ki permet Lil Moris export plis de 6000 prodwi ver Lezetazini. E la, an operasion, nou ena apartir le 1er zanvie, le FTA, le Free Trade Agreement avek Lasinn, ki ankor enn fwa li permet lib-esanz de apepre 8000 prodwi. Nou ena osi le marse afrikin, lor lekel mo koleg, le minis de Zafer Etranzer, pe travay, e sirtou pou vinn avek bann warehouse, bann antrepo dan Lafrik. Donk, tou sa permet a bann peti e mwayenn antrepriz explwate e sorti de Lil Moris. SME Mauritius pou egalman de la parti pou ofer plis de formasion a bann antreprener. Se pou asir enn bon kontinite reform dan sekter ledikasion ki finn ena enn atelie travay zordi gramatin dan Côte d'Or. Minis Leela Devi Dookun-Luchoomun finn zwenn anviron 500 edikater olistik dan primer. Leela Devi Dookun pe demann bann edikater adopte bann metod inovater pou asir lepanwisman konple bann zanfan. Madhu Jagannath. Enn premie priz de kontak de lane de minis avek bann edikater ki angaze dan program olistik dan sekter ledikasion. Leela Devi Dookun-Luchoomun finn rapel zot zot rol inportan, setadir pou amelior bienet emosionel, sosial, fizik ek moral de bann zanfan. Je demande aux enseignants d'agir comme des reflective practitioners, de voir, de remettre en question leur pédagogie et d'essayer de nouvelles choses avec les élèves, mais aussi la confiance en soi. Parce que quand les jeunes sont confiants, ils arrivent à mieux faire tout ce qu'ils ont à faire. Anviron 500 edikater olistik ti prezan pou lansman sa atelie travay la, lekel so lobzektif se kree enn platform interaktif ant sa bann ansegnan la. Zot tou konsian de zot rol pou asir lepanwisman bann zenn. Nou bizin pa pas a kote akademik, me sa kote olistik la, vremem, ed bann zanfan devlop zot integralman, ke se swa kote emosionel, kote kognitif, kote afektif. Si nou ena enn anfan ere, li pou boukou pli apt a kapte e a aprann boukou mie. Kan nou pe gagn enn adilt de demin, se enn adilt konple ki pe viv dan lasosiete e ki pe grandi, ki pe fer roul lasosiete korekteman. Ledikasion olistik, nou rapel, ti introdwir dan kad reform edikatif an 2017. Depi sa, anviron 500 edikater finn rekrite pou sa program la dan primer. Deor apre Britanik ek Sidafrikin, trwaziem varian koronaviris finn detekte dan Zapon, dapre bann lotorite lokal. Lor kat pasaze ki finn aterir dan laeropor Haneda, Tokyo, le 2 zanvie, zot ti sorti dan rezion amazonienn Brezil. Aktielman, pena okenn prev ki li pli kontazie. Minister brezilien lasante dir ki Zapon finn inform zot. Dan Lamerik, a 9 zour investitir Joe Biden, bann demokrat bizin vot zordi enn rezolision pou demann vis-prezidan Mike Pence azir pou fer Donald Trump ale apre ki linn ankouraz so bann partizan pou rant dan Kapitol. Apre sa, pou kapav ena prosedir destitision kont Donald Trump. Enn rapel nouvel letan avan nou termine. Sitiasion zeneral, Danilo finn vinn asterla enn zonn bas presion ek li pe pas a so pwin pli pros a anviron 65 kilomet, preske o nor Grand Baie. Li pe deplas dan direksion zeneral lwes a enn vites anviron 12 kilomet er. Li pe elwagn li gradielman de nou rezion. Bann niaz dan sirkilasion Danilo pe inflians touzour letan lokal. Dotrepar, enn kouran der so ek imid pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz pandan lanwit ek demin gramatin lor mwatie nor pei ek Plato Santral avek lapli. Lapli pou debord par moman dan bann lezot sekter e kapav vinn tanporerman modere avek loraz izole. Pou ena bann pos brouyar lor oter. Demin pandan lazourne, pou ena lapli okazionel, prinsipalman lor oter. Lamer pou for andeor resif avek bann vag 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye. Soley pou leve demin dan Moris 5 er 40. Nou zournal fini isi, mersi, mo swet ou enn bonn sware.